Shalom. Huria nahina holongan ni Tuhata Yesus tapasada ma rohata tapauduk dirita lao memasuki perminggota di bagasan Arianon tuhita di leho tiki satokin marhahohomon. Amin. Tapuji Tuhata mared hita sian buku ede nomor 214 ayat sada rodia itulu. Sona di lambung Yesus, sona tusi unang beho mabia tau manda potoni oktong di johon Yesus sai roma hotua tadi kon hahomon jala parane asona ngatai asama rasona narotu Yesusi ona di lambung Yesus kami telah tusi ingat dan tahu
bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di perbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni habisuhon, maruli hapistaran na sumurung do sude akan mangula hoca, ho do barita nairo di saliling-liling na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai diodingi hodo akka namarhaposa jalan nama porus tuho. Alani iro dohami tuho mangasahon asini roham. Sayunak tulak kami sia jolom. Aku ni ilehot dihami roha nagirgir tu mangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Terpuji Tuhata marhite ede sian korina parari Kamis.
Mari dehita lau mamuji Tuhata sian buku ede nomor 540 ayat sada dohot ayat tulu. Jesus, como está aku, ontiku doni ramoti, doni haroronai, ulangi doni pati urohati. Jesus, como está aku, ontiku doni ramoti, doni haroronai. Epistel di Mingguta Sadarion Minggu pa 20 hodung Trinitatis dienet sian Evangelium ni si Lukas bidu 10 ayat 20 sada saha rori 24 tajahama margati sorin anon di ayat 24 rapita majahasa songonom mahatani tuhata laos ditiki ima marulup-ulup ibana di bagasan to di perbadia mandok hupu jiho amang Tuhan si gonggom banua gijang doho tanoon ala ditamot dikon hoi siat jolo ni akkana pistar doho nama roha gabe di papatar hoi itu akka sio dihonoton olo amang ido di halomohor hapian saluhut nai bunga di pasahat damang tuau jaladang adong natumada anaki ukon ni amai pe angadong natumadai ia soholan anaki akupni napinodaan ni anaki mangihuton lomo ni rohana dungi di depak kema pulik akka sisian namandok martua ma akka mata namardida nani idamuna ai hudok madihamu torop do akka panurirang doho raja masihol naing idaon nian naung ni idamuna hape dang di ida jalan naing begionna naung binegemuna hape dang di bege ima sahatna mertua do akan menangihon hata ni debata nau peopsa jalan manguda hoca tapuji musai tu hata marhite ede puji-pujian sian punguan ina naomi
Maradehita lau memuji Tuhata sian buku ede nomor 324 ayat sadaro di 2. Ruas nani haholongan itu hata Yesus di bagasan tiki nama cayarga nani lehon itu hata dope dihita di obason tama dohita marningot mangarimangi manol soli huhu mangidu hasesani sudia kadosata nagudangi tua dopani debata. Ale Tuhan debata amanami dan ibanua gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham saya si maroham dihami akan mangarsakot dosa nami saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i lehom matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa ho rohanami marhapor seaon lao mangkotapon nasa dosa doho rohapor tibion asa hupasahat tami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata songonot dohata ni Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat asahu pasonah kamu jakon hamu maaugaku marguru mahamu tuau aina labok doau jalan aserek marroha asa dapotan hasonanga todimuna aina labok doau gaku jalan yang dohot nahu hapor saton hasanga pemadi di bata na di gijang. Puji Tuhata marhite ede puji-pujian sian paduan suara narastu.
Maredehita lau mamuji Tuhata sian buku ede nomor 410 ayat 2 rodi tolu. Hatani Tuhata nagabedala tungulu na baru di mingguta saderion dienek do sian surat na tuhalak Heber bidu 12 ayat 14 dohot ayat 15 songonom mahatani Tuhata. Rikoti hamu ma asa amardame hamu tusaluhut halak huhut asabadia hamu anggosoi dangadong idaut Tuhani. Matahok kamu ma asa unangadong napaholang dirina sian asini rohani debata unangi gabe urat napae na mertubur si horhon hasusaan gabe hodar manaon torop bahenon nii ima sahakna rak mangidugu mahita tutuhata debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon hobar Tuhatami. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sian buku ede nomor 210 ayat sada dohot ayat tulu. Yesus
taha tidak koma haporsiau tai, songon nahi na tidak kon di dongata saha porsiau di portibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama no palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di porbadia adorak soha bubuhan. Ido tuhata, nama naon na berni di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hao pinor silang, jalatua tuban watoru dung ditanom, namula mangolu di hari patoluhon, namanai tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea di tod di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, doho di hasesaan di dosa, doho di hatai naman dok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate, doho di hangoluan nasora sudah. Amin. Tapuji Tuhata merahite ede puji-pujian sian PPGKP.
Lau manamu hatani tuhata meredehita sian buku ede nomor 256 ayat sadaro ditulu. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha mana mangaramoti hati-hati dot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Makuling mahuale debata Jehovah nungara dehami mananginangi hatam. Bagasan Kristus Yesus Tuhan jalan sipaluaham. Amin. Horas madihita saluhutna Puriana hina holongan di bagasan Yesus Kristus hatani debata naga be ojahan ha porsiota di minggu pa-20 hondong Trinitatis buku panurang Yesaya bido 45 mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat pitu Yesaya 45 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu ujahama dihita saluhutna Amu saluhutna paihut-ihut di bagasan roha dot pikiramuna songono ma idoktis. Songono do hatani Jehovah tuna nimiahanna tu sisirus. Nahutiop di tangan nasyamun papatuhon akabangso parbegu di jolona. Dalam akar hari senjata sian goting ni akar raja. Mangukap di jolona kapitu dohot bahal. Unang hicu di dapot. Au mardalan di jolom jala pahornopon aka betul-betul. Ropu hakuma aka pitu tobaga jala sega aku aka sordak busi. Jala lehonoku madiho arta akana di halomon. Jala lehonoku madiho arta aka di haholomon. Dohot homitan aka natina bunihon. Asa itadaho au do Jehovah. Debatan Israel nama jo guarmo. Alani Jakob na posoki dohot alani Israel na hupiliti ubahen na hujou hodi guarmo. Pola marsahala guarmo hubahen tagan sodita dahodo peau. Au do Jehovah jaladang adong bede bata dukon niau. Huhohosi doho tagan sodita dahodo peau. Asa ditadahalak akan asian habicaran dot sian hasudutan na swadong debata dukon niau.
Au do Jahoba, jala do koni au do dangadong. Au si jadi hati uron, dohot sitopa haholomon. Si bayan hadameon dohot sitopa hamagoan. Au do Jahoba, si bahen saluhut nai. Ido sahatna martua makana manangion hatai debata, dohot naupiopsa. Kuriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Las roha boy pajupang hita di bagasan parsaurata di ulawan parminggota di minggu pa-20 dong Trinitatis. Saya hipas mahita saluhutna di bagasan dame dohot las ni roha kita saluhutna dong di tonga-tonga di bagas joro ni debata dohot akan adong di bagas jabunabe sa itu hatama nama dongan ni hita. Amanginang huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus disadatiki di bagasan pakobasyon nami yama hami pajupang dohot sada alak di daerah Jawa ibana baru dope maguan ama seorang perempuan yang baru kehilangan suami lalu kemudian beberapa bulan selanjutnya juga ditinggalkan orang tua dan selanjutnya ditinggalkan lagi oleh anaknya. Di bagasan kurang lebih 6 bulan ditinggalkan suami, orang tua dan anak. Dukoni laho payas sodiri ibana merasa mardosa ibana di adopan ni debata manang hona toru-toru rupani. Lao mai ibana tu udean disima ibana 40 hari 40 borngin marpuasa. Asa dilehon portibion hagogood di ibana asa dilehon di portibion di ibana gajang ni umur asa dilehon portibion sikat ni ilu-iluna. Jadi dia merasa bahwa hidupnya penuh kutukan, maka dia pergi ke kuburan eyang leluhurnya. Di sana dia berpuasa 40 hari 40 malam untuk meminta umur panjang, untuk meminta kesehatan, untuk meminta ganti rugi dari apa yang selama ini telah hilang dari. Dapot nado daong. Justru gabe adong nas salah di bagasan rohana. Justru malah ada yang hilang dari dirinya. Hidupnya seperti hampa, pandangannya selalu kosong. Jala apapun yang dia kerjakan sepertinya hanya berlalu begitu saja. Wajah semakin pucat. Sekali sebulan itu wajib transfusi darah karena HB selalu rendah. Baru Dukoni mengaku dosa maibana di hadapan ni debata. Setelah dia mengaku dosa di hadapan Tuhan dan dia menyesal atas perbuatannya dan dia kembali beriman kepada Tuhan, akhirnya dia dipanggil Tuhan. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Pengalaman ini naing mangaraho kita lo manaka sihatan di debata di bagasan Tikyon. Alak Israel bangso na pinilit ni debata, haholongan ni debata. Mereka adalah bangsa yang sering sekali menyakiti hati Tuhan. Mereka telah dibawa pulang dari Mesir, tapi masih juga sering melawan Tuhan. Lalu mereka ditawan di Babel selama 70 tahun, supaya mereka mengerti kasih Allah yang sempurna itu. Selama mereka tertawan di Babel, mereka tidak bisa keluar. Dan gue keluar nasidasian Babel. Alaniaha, karena ada pintu-pintu yang cukup tebal. Benteng-benteng kota yang sangat tebal. Sejarah mencatat, amanginang, uriana hinaholongan, boy matabayakon, ada benteng setebal 10 meter, tingginya 50 meter. Dan di gerbang paling depan, ada benteng atau tembok tebalnya 25 meter, dan tingginya 100 meter. Asa bo unang adong agiasada
nabui keluar sian Babel. Lalu banyak kereta kuda yang juga menjaga. Jadi bangsa itu tertawan. Bangsa itu terbelenggu di Babel dan tidak bisa berbuat apa-apa. Mereka hanya bisa lakukan apa yang membuat hati Raja Babel senang. Mereka hanya bisa lakukan apa yang diperintahkan oleh Babel bagi mereka supaya mereka bisa bertahan hidup. Ido bahen dipilit debata Jehovah Sisirus, manang dalam bahasa Indonesia disebut Kores, seorang yang diurapi oleh Tuhan untuk membawa bangsa ini keluar. Raja Kores dipanggil Tuhan untuk merusak tembok-tembok besar, pintu-pintu tembaga, palang-palang besi di pintu kota. Asa boy malua bangso na pinilit ni debata Jehovah ima bangso Israel. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata dihita di bagasan tikyon marojahan mai di bagasan sada ujahan na madok debata haroroni haluaon, atau dalam bahasa Indonesia disebut Tuhan sumber keselamatan. Bangsa Israel sudah bingung mereka. Mereka nggak bisa berbuat apa-apa. Semua jalan buntu. Terlalu besar, terlalu tebal tembok yang harus mereka runtuhkan. Terlalu kuat pintu tembaga dan palang-palang besi untuk mereka boleh keluar dari Babel itu. Alai naso panagaman nasida dipakai debatado Kores laho paluahon bangsoy. Amanginang uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata dihita di bagasan tikyon mamakulingi hita, menyapa kita. Tembok apa sekarang yang sedang menyandra kehidupanmu? Pintu tembaga apa sekarang yang sedang membelenggu kehidupan? Adakah engkau yang dibelenggu oleh sakit penyakit? Adakah engkau yang saat ini sedang dibelenggu oleh pergumulan keluarga, ketidakharmonisan, perselisihan? Adakah engkau yang saat ini sedang dibelenggu oleh pergumulan ekonomi? Adakah engkau yang saat ini sedang dibelenggu oleh masalah-masalah sosial, dijauhi orang yang engkau kasihi, dikhianati oleh orang yang engkau percaya? Atau adakah di antaramu saat ini yang sedang dibelenggu oleh kehidupan pekerjaan atau kehidupan pendidikan dan lain sebagainya? Atani debata mama kulingi hita, firman Tuhan menyapa kita. Allah sanggup melepaskan segala belenggu itu. Allah sanggup membongkar, meremukkan pintu-pintu tembaga dan palang-palang besi yang sedang menutup, membelenggu engkau. Karena Allah punya ribuan, bahkan jutaan cara. Laho paluahon pinoparna. Ay ibana do mual ni haluaw. Ido bahe namanginang huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata mamakulingi hita na parjolul sahalin yang mengajari hita. Bahwa Allah mampu membawa engkau keluar sebagai pemenang dalam tiap-tiap belenggu yang sedang engkau alami. Karena Tuhanlah sumber keselamatan. Di bagasan Turpukta mulai senet sada 1 ayat 7, Bapak Ibu boleh menghitung, kalau saya tidak salah hitung, itu kata Tuhan, kata Allah, akulah Tuhan, itu diulang. Akulah Tuhan diulang 4 kali. Kata Tuhan dan Allah itu muncul 11 kali. Nah yang patuduhot tuhita, kalau engkau mengaku bahwa hanya Tuhan saja sumber kekuatan, tak ada yang lain, hanya Tuhan saja sumber keselamatan, disima dapota haluaw.
Ketika engkau percaya bahwa hanya ada satu Tuhan, tak ada yang lain. Jadi beberapa kali Bapak Ibu diulangi, akulah Tuhan hendak mengajarkan monoteis umat Tuhan. Karena umat Tuhan kala itu sedang ganggu pikirannya. Ini di mana Tuhan kami ini? Udah hampir 70 tahun kami di Babel tidak keluar-keluar. Di mana dia ini? Akhirnya dia mulai bersandar kepada Allah yang lain. Lalu kemudian Tuhan bertindak dengan memanggil Kores dan diulangi. Akulah Tuhan. Akulah Tuhan. Dangadong nasing dukon niau. Tak ada yang lain selain Allah Abraham, Ishak, dan Yakub. Ini jugalah yang harus menjadi pesan firman Tuhan yang kedua bagi kita. Pesan yang pertama ialah Tuhan sumber keselamatanmu. Tak ada Allah yang lain. Pesan yang kedua ialah hanya Dialah Allah. Tak ada yang lain. Kita harus beriman kepada Allah yang satu, yang kita kenal di dalam diri Yesus Kristus. Kesulitan kita belakangan ini Bapak Ibu dan Saudara yang terkasih. Macai jot-jot do godang debata di bagasan pardalanan di ngulut. Nah paling sering muncul na jot-jotan tabahen akal pikiran pengetahuata gabe debata dihit. Na jot-jotan parbinotuat tahun tak asahon laho patupahon sada pergumulan. Tak bisa itu Bapak Ibu. Ketika engkau menjadikan akal pikiranmu menjadi segala-galanya dan engkau menganggap bahwa akal pikiranmu mampu menyelesaikan semua masalah dalam kehidupanmu, kita harus sadar akal pikiran kita sangat terbatas. Sangat terbatas Bapak Ibu. Molo busuku tuhita ta alusibe bagasan rohadot pikrata. Kenapa kita dilahirkan ke dunia ini? Akal pikiran kita nggak mampu menjawab itu Bapak Ibu. Kenapa nggak mampu? Karena kita nggak pernah menginginkan kita dilahirkan di tengah-tengah dunia ini. Kita nggak pernah minta kita dilahirkan, jadi kita nggak tahu untuk apa kita dilahirkan. Maka satu-satunya jawaban kita harus tanya kepada yang melahirkan kita. Lalu kita tanya orang tua kita, Pak, Mak, kenapa saya dilahirkan? Kadang banyak juga orang tua tidak tahu. Nggak bingung. Kenapa bingung? Karena memang tidak tahu, susah menjawabnya. Banyak hal yang terbatas yang tidak bisa dijawab oleh akal dan pikiran. Jadi naparjolok, ketika engkau menjadikan akal pikiranmu menjadi Tuhan yang bisa menjawab segala-galanya, engkau akan kecewa. Napa duaho na manginang jot-jot, tabaen, na adong na dihitai, gabede batata. Betapa sering orang juga menjadikan hartanya sebagai Tuhan yang bisa memenuhi segala sesuatu yang dia butuhkan. Ini juga pemahaman yang keliru amang. Puasa keliru, dengan uang kita bisa beli segala-galanya. Itu juga pernyataan yang kurang tepat. Karena buktinya orang bisa beli tempat tidur yang mewah, tapi orang tidak bisa beli indahnya rasa tidur. Ada orang bisa pergi ke hotel bintang 5, ke Hawaii, ke Bali dan lain sebagainya untuk beristirahat. Tapi untuk membeli tidur yang nyenyak, tidak ada satu orang pun yang mampu. Ketika umat Tuhan mengandalkan ekonomi, mengandalkan harta sebagai Tuhan dalam kehidupannya, juga akan menyesal. Kalau ada orang yang mengandalkan kekuatan, kesehatannya sebagai Tuhan dalam kehidupannya, ini juga akan kecewa. Betapa banyak orang Kristen saat ini Bapak Ibu dan Saudara bekerja dengan keras, luar biasa, sampai-sampai
Hari Minggu pun dipakai kesempatannya untuk bekerja. Dan kalau ada waktu luang juga tidak dipakai kesempatannya untuk mengingat Tuhan. Lalu pada akhirnya kekuatan ini akan merosot dengan sendirinya. Kesehatan itu akan dimakan usia. Tak ada lagi yang bisa diandalkan. Maka orang yang mengandalkan akal pikirannya, orang yang menjadikan apa yang dimilikinya sebagai sumber keselamatan, sumber kekuatannya, akan menuju kepada kekecewaan. Apalagi orang yang mengandalkan dunia ini. Mula dong mangarau kamu eta hita marguru tu pusuk buhit, katanya kan. Eta marguru hita tu gunung kidul. Engkau juga akan kecewa. Benarkah benar Bapak Ibu? Ada kekayaan yang bisa dikasih oleh dunia ini. Tapi iblis, dunia ini, si jahat ini tidak pernah memberi dengan gratis. Tak pernah gratis itu. Selalu ada upahnya. Selalu ada timbal baliknya. Harus ada ganti ruginya. Sehingga kalau engkau pun belajar tuak kadolok nadong di hasiangan on, engkau juga akan kecewa. Tapi ketika engkau mengandalkan hola debata sabingdo haroro ni haluaon, ibana do mual ni haluaon, engkau tidak akan kecewa. Banyak pergumulan, banyak permasalahan dalam hidup ini, banyak kesulitan. Tapi ketika engkau mengandalkan Tuhan sebagai sumber keselamatan, ketika engkau percaya hanya Allah di dalam Kristus Yesuslah yang bisa mengeluarkan saya menjadi pemenang, engkau akan punya cara yang baru memandang pergumulan itu. Engkau akan memiliki cara yang baru untuk melihat permasalahan hidup dan kesulitan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, dan celakalah mereka yang bersandar kepada pengertiannya sendiri. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata mamakulingi hita di bagasan tikyon. Asa saluhut hurian itu ani. Saluhut pinopar ni debata hanya mengandalkan Allah saja. Mengakui kemonoteisan Allah di dalam diri Kristus Yesus. Tak ada yang lain. Kalau selama ini ada orang yang mengandalkan pikirannya, yang menjadikan dirinya sendiri menjadi Tuhan atas hidupnya, perasaan serba tahu, serba bisa, serba mampu, engkau akan kecewa. Tapi ketika engkau hanya bersandar harap kepada Tuhan, sumber kekuatan, sumber keselamatan, engkau tidak akan pernah kecewa. Martua maka nama nangi onatai debata. Dohot no piopsa martangi yang mai. Dipuji rohanami doho ale debata Jehovah. Nama makulingi hami bagasan tikyon. Hodo debata amanami mual ni haluaon. Dangadong na sing dukoko ali Tuhan asimaroham. Pargugoy hami mangatusi hatam. Jala pargugoy hami laho mangulawan hatam di bagasan saluhut pardalanan ni ngulunan. Saluhut ruas ni huriam nong manangyo katam. Homa Tuhan nama masu-masu madongani saluhut ruas ni huriam. Daun akan namar sahit, apuli akan namar sakroha. Dehon gogo dia akan nagale. Pahipas pamatang, dehon gajang ni umur Tuhan, dame dotlas ni roha. Di saluhut pardalanan ni ngulu ruas ni huriam. Pasu-pasu dia ke persikolaan, dia akan namar sikola. Pasu-pasu dia ke parkarejoan, dia akan akarejo Tuhan. Jalahoma Tuhan, patuduhon parkarejoan, dia ke ruas ni huriam na mangalui parkarejoan. Patuduhon na sida Tuhan, jala taruhon na sida. Tujapalan akan alomaki, dohot tuaik hasonangan. Asiroham Tuhan, toktong ma dongani ramoti saluhut ruas ni huriam, ganu pripe di huriami.
Homa na mangalihon gok dame gok las ni roha dia karipe. Padaon siya nakaparsalisian. Jala patongon aka pasupasum. Tugano pripe di huriami. Molo adong siya tonga-tonga ni huriam. Namartangiang tuado pamu. Marpangidoan na sa di pasupasuhona sida di pasupasuh hagabeon. Asiroham Tuhan. Pasikop matuhan nasa narikot di bagasan para saripion na sida. Jala alusi masihol ni rohana sidai. Hobar tuha sangapom. Hobar tuhuason. Pasu-pasu Tuhan. Na tua-tua nami lansia di huriam. Homa Tuhan na mga leon hai pason. Gajang ni umur. Hapor siyaon. Asa marhiti-hiti tangyang nasida. Maluas sa luhut aka pinopar nasida. Pasu parhaladom, dohot paditanami di tonga-tonga ni huriam. Asa marhiti-hiti na sida, tar pasu-pasu sa luhut, ruas ni huriam. Ali Tuhan na basa martangya kami di ruas ni huriam, namarlas ni roh inorhon ni ulang tahun kelahiran nang ulang tahun pernikahan pe. Tabay ma las ni roha di nasida, tabay madami di nasida Tuhan. Nasa narikot di bagasan pardalanan ni ngulu nasida. Homa Tuhan napasik popon. Mga sahon anakmu Yesus Kristus. Tuhan jala si paluahan. Amin. Mari dehita. Laho pasahaton peliata tuado panidebata hatani debata nama naro kita sada Petrus bidu 2 ayat 5 songono maidop disi. Say olo manak kamu Paulion songonaka batu na mangulu gabe bagas partodion jala hamalimon na badia laho maboa na kapelian partodion halomoan ni rohani debata marhite-hite Yesus Kristus ido sahatna tapasana peliata tu debata di bagasan las ni roha.
tapasana peliata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di banua gijang di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mualina soli bahasa nama oliutus. Dison hupasatami do peliana mauleton nami tuho. Sai jalo jala pasu-pasu ma pelian nami on. Asa gabe dalan panidangion. Parsaoran do tulon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pelian naho bartulomo ni roham. Jala parsitohot parrohon harajomu. Holong asitongan dohot hadamiomu di sadok portibion. Buhay maruhanay marhite-hite todim. Asa say toktong madok mauliate tuho. Di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dan dia di Tuhan Yesus dan itu hati selalu nahu pasah Tuhan Yesus Tuhan yang bea guru dia Yesus Ale amanamina di banua gijang sai penorbadia maguarmu sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songona di banua gijang lehon ma di hami sadario nanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa idongan namar dosa tu hami una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahamoy bagasan dame ulok kamu mahatani debatamar dongan pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jai pasorhom madamena tutodim.